Siyemzimkhulu wezorhatsha kwa-SABC e-Auckland Park sizirhatsha bunqopha nanzi ezithutshileko. Amathenda akusinto efanele ukuthi iye kwabantu abathize kuphela, fanele ukuthi ispreadwe. Umengameli uRamaphosa uthi uzowuthinta ithathindri umukhwa wokuthi abantu bazibuyelele ngamathenda bangaphabanye ithuba. Yini nekusukele yazi yasuka yafika ukuthi uzumbulale abanye uzumtshisa ukwatiswe yini. Sibo baba siliseni pride. Mangubaba wazi ukuthi unekinga. Iya kwabanye bobaba khume nawo. Ikwekwezi FM ngokuhlanganyela nabanye ababelani babizele amadoda ngendumbeni babhobokelana bekwakhutshwa ingonyuluka. I-SACP ithi iqedelela amahlelo ongenela amakhetho waborhulumende bendawo ngo-2026 ngokuzijamela ngombana bayathitshelana ne-ANC. Kwaba kuhle ukuhlanganiswa zindaba kodwa ku-SABC 1 ngesindebele lotshani. Uhulumende usehlelweni lokubuyisa isithunzi sabantu abahlala endaweni ezisemakhaya ngokubafakela amabhlorho konke la ahlokeka khona. Umengameli uCyril Ramaphosa unikele ngamabhlorho amane ngaphasi kwehlelo leWelisizwe Rural Bridges kwamhlanga eMpumalanga. Ihlelweli kubingwe ngalo ukwakha amabhlorho angaphezulu kwama280 endaweni ezisemakhaya ngemali engaphezulu kwe-3 billion yamaranda. Amabhlorho la ayingcenye yamasiso kahulumende kumthangalasisekelo wendawo zemakhaya ukuphucula indlela yokuthintana kwabantu. Abantu balila ngokuthi mkhulu umonakalo wenzekileko ngokuhloga amabhlorho. I-bridge izosihelebha kakhulu nongaqalisisa ngesikhathi izulu nangabe linile njengoba belinebusuku beligcwala ekseni kunabantwana abahlala la eVezukuhle ebafunda nge-Sun City, kunabantwana abahlala eSun City abafunda ngapha ngeVezukuhle. Labo bantwana labo bekubudisi ngoba koseni beqise. Abantwana besikole bebangakhona ukuya esikoleni izulu malina ngoba umlambo bugcwala. And sike saba ne-situation eke yavela abantwana bahamba namanzi abayi-3. So njengoba namhlanje sesibona ukuthi basakhele i-bridge inkinga efana naleyo angeke siphinde sihlangabezane nayo. iWelisizwe Rural Bridges lingelokusiza imiphakathi esemakhaya bona ikwazi ukuthindana kuqedelwe nokusalela emuva komsebenzi. Ihlelweli kulindeleke bona ngalo kwakhiwa amabhlorho ama-20 nakuphela umnyaka lo wemali. Kanti eminyakeni emithathu ezako kuzokwakhiwa amabhlorho ama-280 nobunane eminyakeni emithathu ezako. Kanti kuyokuvuleka inkulungwane ngeenkulungwane zemisebenzi ebantwini abatsha. Is really a story of restoration of dignity and connecting communities to that dignity through accessing services, by kids being able to walk to school in a safe way, by pensioners being able to collect their grants and pensions. So this was really a celebration of that restoration. Amabhlorho la akhiwe emnyango wezemisebenzi yomphakathi nokuthuthukiswa kwemthangalasisekelo kunye nebutho lamajoni. They help to build bridges, to take young people over the river to school, to link communities, to make sure that our communities are linked and at a social level. Ihlelo le-EPWP likukhuphukisa umphakathi ngokuyivulela imisebenzi. Indawo eziningi zaKwaNdebele zinesitshijilo samanzi. Umengameli uthe kunesivumelano neLoskop Dam sokudosa amanzi aye kumasipalata weThembisile Hani. Kanti ekhasini lethu leFacebook sibuze ngayo indaba yamathenda le nakumbona ukhelandela mbukele. Nakusenjalo umengameli akhange azilume ilimi nakakhuluma ngomukhwa ukuthi kunabantu esele baziphendule abanikazi bamathenda abanikela abanye amathuba. Lento yokuthi ithenda izohlala iya kuzibanibani kuphela mayiphele ukwazi ukungena nabanye abantu, mabaconsiderishe nabanye abantu, omama nabantu abasha ukuthi bakwazi ukungena nabo bayenze umsebenzi. Ukhulumile nokuthi imiphakathi
ayivikele lamabhlorho ingavumela abantu abaherezako bakhambe bayokusika insimbi zamabhlorho bazikalise. The community must be the eyes and the ears of making sure that these bridges stay as they are. Uthi umengameli bafuna nokuthi kuphakanyiswe ihlangothi lezokulima khulukhulu abalimi abasakhasako kobanyana ngelinye ilanga uzwe bathi kunokudla okuthengiswa ngaphetsheya kwamalwandle okuhlolwe bona kukhiqizwa eMpumalanga. Lokhu okuzotshalwa abantu bala eMpumalanga kudlule kuleyo facility abayakhile kuyo exportwa ngama aeroplane amakhulu kuphume la from Mpumalanga kune label ebhalwe grown and produced in Mpumalanga where the sun rises in South Africa. uRamaphosa uthi bafuna ukubona iMpumalanga ithumba begodu ithuthuka khulukhulu nangehlangothini lomthangalasisekelo kubalwa nokuqedelelwa kokwakhiwa kwamabhlorho. Sibabulele nekhulu ngendaba leona le yamathenda le. Imali yohlala yehla ngemlenze bayenza namathenda. Inoba seyilahleki lapho yayinenjongo khona lento yamathenda. Andiqondi ngenzeka ngoku lonto yokuba abantu bayeke ukunikezelana ngethenda ngokwazana. Lento leyo ukunikezana amathenda ngokwazana kade yaqala futhi ke into engeke isalungiseka ngempela umongameli besemane sesho nje konakala. Umbono ngeumbukeli SABC ezokuthwesa umlando ukuziphendulela ngombono wombukeli. Kanti nasiraga nendaba sifumana ezithi ungqongqotjhe wamapholisa uSenzo Mchunu isekela lakhe uCastle Mathale kommissioner wamapholisa uGeneral Fani Masemula aphekelwa lisekela lakhe bavakatshele siyabusa kwaNdebele eMpumalanga namhlanje. Bebayokubamba umhlangano ukukhulumisana nababelana abahlukahlukeneko nazeza endabeni yobulelesi. Umhlangano namhlanje ubanjele eholweni yomphakathi siyabuswa. Ingikhulu ezingamele zokuphepha nobulelisi elizwenile kunye nesifundeni seMpumalanga namhlanje sihlangene siyabusa eMpumalanga ukuyokucocisana ngobulelisi obenza abantu balapha bangabazi ubuthongo. Ukhona indaba ye-stock theft. Ngiyabona uba iyahluka indaba ye-stock theft ngoba kukhona phakathi kwenu abathi hayi nokho amaphoyisa awekho strong kule ndaba. Awekho strong. Inkomo nje ziyathatha azingabe isabuka. Ngiyabona ke lapho kubhaliwe ukuba nezimvu ziyathatha nezingulube ziyathatha kodwa ke i-report ibhaliwe lapho ukuthi hayi zikhona ezinye izinto ezibuyayo mhlawumbe ke ngengafiki la enisho khona. Ingikhulu zombuso inhlangano zomphakathi kunye nabanye ababelani abakhambela umhlangano lo balile khulu ngokungabonakala kwamapholisa endleleni kunye nangemzini. Njengombana amalanga okuphumula ajidele inlelisi ziluka amanamatsha ngokulelesa imphakathi kufuze ihlale ivula amehlo ukukhandela ukuzifumana basengozini. Umphakathi uthabile ngaleli gadango. Unobhala zombelele we-South African Communist Party uSolima Paila uthi kwakunesivumelano semali sokuthi kukhithizwe i-ANC kuhulumende. uMapaila uthi amahlelo anjalo asekelwa ngemali imndeni wakwa-Oppenheimer mhlazana kusekelwa ngemali inhlangano ekhabezi yokungenela amakhetho. Abasebenzisane babo i-ANC ngokubeqisa amehlo abakhozi babo bakade ngombana incame ukuba se-ofisini bewahlathulula nobudlelwano benhlangano embilezi ngokuthi buphasi khulu. Ngamanye amagama pheze zithitshelene inhlangano lezi. Watsho nokuthi isiqundo sokungenela amakhetho ngaphandle kwe-ANC singabangela bona zithitshelane kokugcina inhlangano lezi. Capital, realizing that the ANC began to also toy with this question. Then they realized that their profitability is not guaranteed. And therefore they needed new role players, including
role players in the country who were not dominant. But if you bring the ANC down to below 50%, you are then able to force the ANC, as now is evidently said by the DA, that you can pair ANC with the DA to run government, and therefore the profitability of capital will then be guaranteed. And you know, sometimes when you talk about capital, this book explains it very well, this book, the Communist Manifesto, about the concept of capital. Sometimes people think that we are talking about small traders. We're talking about people with big pockets. Nasibuye Ndolo. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho eGauteng ukhombela abanikazi bentolo bona balandele umthetho bangazitholi basemrarweni. Ubukele indaba esirhatshela zona bunqopha kwa-SABC1 kazi nazikufundile uyazifumana ku-YouTube, ku-Facebook naku-SABC Plus. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho eGauteng ukhombela abanikazi bentolo bona balandele imithetho njengoba sitshidela nje isikhathi sokuvala kokutloliswa kwempaza. Ihlelo lokutloliswa kwempaza liyindlela kaMengameli yokusikimela ukwehla kokugula okusekudleni elizweni. Bangaphezulu kwama-20 abantwana ababhubhileko ngemva kokuthi badle ukudla abakuthenga empaza. Maforum ayi-13,600 azalisiwe kwabuyiswa eGauteng. Ukugula okungene ngokudla kubulela abantwana abama-22 eGauteng enyangeni ezintathu ezidlulileko. Ukubhubha kwabantwana kuletha etjhatjhalazini indaba yokudla okuphephileko kunye nokungatloliswa kwamabhizinisi wemalokishini. Umengameli uCyril Ramaphosa nakasikimela umraro lo wamemezela amalanga ama-21 wokutlolisa impaza. Isifunda seGauteng savula indawo ezima-85 zokutlolisa impaza kanti zimpaza ezizinkulungwane ezili-15 ezifinyeleleko. As of the 10th of December 2024, the number of spaza shops issued with registration forms stands at 13,616, of which 1,916, some of the applications are incomplete, missing critical supporting documents. They have been returned. At present, 2,605 applications have been submitted by non-South African spaza shop owners. Imphathimadla zithi ukutloliswa kwempaza ligadango lokuthoma lokuqinisekisa bona umthetho uyalandelwa. Indaba yempaza zamaphandle iyaraga nokwamraro lokhu njengombana ezinye zakhamuzi zikhandela amaphandle bona atlolisa impaza zawo kodwa imiphakathi iyeleliswa bona ilisa umthetho usebenze. The Gauteng provincial government has sought assistance from the National Department of Home Affairs at all sides to address asylum, immigrants and refugee statuses of foreign nationals to eradicate the submission of false documentation for spaza shop registrations. Iinkhulu zithi zimpaza ezingaphezulu kwama-500 ezivalweko ngonobangela wokungalandeli umthetho. Labo abangakabi ukufaka imbawo zabo bakhonjelwa ukuthi bazifake ngaphambi kwangelesihlanu. Abaholi benhlangano zomphakathi, abafundisi nabahashi bomhatsho we-SABC kwekwezi FM bahlangene eDelmas eMpumalanga ngomnqopho wokukhulumisana bafunisana isisombululo sokuqeda izenzo zokukhahlunyezwa kwabomma nabantwana. Lokho kunjengombana izolo bekuphela amalanga ali-16 ukuyelelisa ngokukhahlunyezwa kwabomma nabantwana. Umbikindaba we-SABC uComfort Masombuka usihlanganisele nakumbiko. Imbalobalo zemapholiseni ziveza ukuthi siyanda isibalo sokukhahlunyezwa kwabomma nabantwana elizweneli bakhahlunyezwa babantu bembaji. Ngikho lokho kusikimisa amadoda avele enhlanganweni zomphakathi ezahlukahlukeneko bona vele nesisombululo. Uvusi Mnguni wehlangano ikonakelephi ulila ngokuthi abantwana abasakhalimeki. Nathi sasikhuliswa umphakathi njengoba wawusho. Ubaba kaMakhona bekakhona ukungibetha bhokholo makangibona ngenza into embi endleleni. And bekanamraro ngoba makaqeda ukungibetha mina ngisho ekhaya bengekukhona into ukuthi ufike uyiveze ngoba noma bekazokushayela lokuthi waya kubethile ngoba ngiphela umuntu omdala ngeke manje akusukele akubethe. Now umbuzo nami enginawo ukuthi ngoba manje into enza ukuthi kube budisi njengoba usho wena Gusheshe ukuthi manje ngo24 kubudisi ukuthi manje ngo24 bathi abomama lo mntwana wavundla la mibono ngemibono evele lapho.
kuyabonakala ukuthi yonke into ithoma kubo baba ithoba kuze ukuthi aboma laba into yabo yalento ye50-50 ekhona engekho ikhamba ibe ukuthi ke iba settle mkhathi ingabe ukuthi ke siku 50-50 engekho mara ngithi kuhle engathi siphezulu kule 50-50 siyaberegiswa simbuza ukuthi njengoba uboshiwe so yini into ekushukele yazi yasuka yafika ukuthi uzumbulale amanye uzumchisa ukwatiswe yini then we'll address the problem. Amalunga omphakathi aphefumulile nawo. Sibo baba siliseni pride. Mangu baba wazi ukuthi unekinga. Iya kwabanye bobaba khulume nawo bobaba. Nginekinga so. Kukhona baba right abakhona bazokwenza njani ukuthi bakhona bakubonise ukhona ubaba bo right. Namhlanje sekuyenzakala ukuthi uthola ukuthi ubaba uhlala ngendlini kama. Ufike naye wathola uma namadzinyane lawo angakhona kwalawula. Engawulawulweni kwamadzinyane lawo and then thoma lapho kucharagana ngoba naye uchiye wakhe aphethwe ienga. Abanye abavele ekorweni ezohatsha bathi mhlawumnye kuzakufanele kuqalisisa indlela imbiki indaba ezethula ngayo lezi zehlakalo zokukhahlunyezwa. Kanti abanye abobaba bebala balile nangokuthi imithetho nekambiso ngathana ke zahlelwa ngobutsha ngobana abantu nabo bakandeleleka begodwa bakhahlunyezwa ngasuthi lokho akutshejwa. Endabeni ze-SABC nginguComfort Masombuka ngikubikela zona ngikwahlanga eDelmas eMpumalanga. Nasiphosa ilihlo kezemali iranda nzinzena lilinganiswa nezinye imali ezikulu. Kanti nasiphosa ilihlo kezemidlalo enqhema zeBetway Premiership zimemezele ngokusemthethweni amachuguluko ababanduli bazo. Njengemamelodi Sundowns ibhalene noManqoba Mnqithi. Kanti nakuMutsipe Foundation umphathi weKaizer Stars uBucks Mthombeni memezele ukuthi sekayozibambela ngokwakhe isiqhema. Ukuthola imininingwane ezele komalungana nendaba lezi sinomvezi kwezemidlalo lapha kwa-SABC uMduduzi Ndlovu. Akwande Ndlovu kwenzekayo kuhle. Kuba yini abantu bafuna ukuziphathela? Ababanduli abenza izona. Angibingelele Nzambama ngisho ukuthi sengileso sikhathi ekhasini esizini sikulinzele ukuthi kwendeke involved ifana nalete ukuthi kube nezinguquko ezithile kubaqeqeshi kube nezinguquko ezithile kubadlali ikakhulu njengoba sesiphelisa nje umnyaka ngisho ukuthi njalo ngaJanuary kuba nesikhala la kuthiwa khona yiFIFA window lapho abadlali bangakhona lilicembu kushintsha nithenge abadlali labasha liqinise phela squad senu manibona ukuthi khona kuceka khona kepha sibona ngathi kuloko lo January lo utakuba nezinguquko kakhulu engaseluthi abadlali kube izinguquko kubaqeqeshi njengoba sasibonile sekuqalile banifuma kuqala isizini lena lesikuyiyo ku Premiership bebacabanga ukuthi den simalisela utaba wekuqala ekuthenini bamkhombe indlela kepha ibonakala sethi bambile ticinile kuma Rumo Gallants naku sethi bona izinguquko iRichards Bay simbonile ukuthi ithithe siyabonga kuTruter lokumceceshwayo Brendan Truter ikungimanje isinga umceceshi asathi singibani nabantu amthatha naye Sundowns sende timanga bamfle bangakulenzeli phela utakhumbula ukuthi Sundowns sesicongweni ku Premiership ngikulabanye ndibathi ukuthi singabe kwente njani ngakuphendvula mina ngithi Sundowns ifuna iCAF Champions League ifuna kudlala kahle eCAF kunyalo inemaphuzu lamabili nje kuphela kuCAF mangikhumbula kahle lokusho ukuthi kumbe ke baphathi bakhona bakajabuli ngaloko masesesiya ku National First Division akungimangalisi Mthombeni makafuna kudibambela utawukhumbula ukuthi kule masezini lesibuya kuwo Mthombeni makasathi bambele licembu laliwa inhlanhla nje kuphela ukuthi likhuphukele ku Premiership yaseNingizimu Afrika ikhasathi bambele kwaMthombeni adlala kuma playoffs la kagcine bahluleka khona kuma playoffs kungakwathi ubona ukuthi hayi ngingusihlalo kepha ngingalithatha libhantshi lami lekuba ngusihlalo ngilibeke eceleni bese sengiyagcoka itracksuit yami ngibe nebadlali ngibabonise ukuthi indlela ngiyiphile ya embili. Sithokoza isikhathi sakho Ndlovu. Kuba ngamine nakuwe.
Mbuyeli nasiraga nendaba akhe silalamele kuzihlahla. Zihlahla gazi thina besiphethe lezi zakamengameli uCyril Ramaphosa. Wabeka kwamhlanga namhlanje. Nina niphethe ziphi? Siyathokoza Thandeka ngezihlangana nezinye ke vele esiziphetheko lezo okunye okukhona la kunabacaji ekuvele ukuthi batsho bakhwabanise imali zomhlala phasi zabasebenzi lokhu kuvele lokhana kuthoma ukusebenza ihlelo le240 enarheni yeSewula Afrika. Umnyango wezamaphilo lapha esifundeni seGauteng uthi uzokuthumela abasebenzi besizo elihabako endaweni ngokwahlukana ngesikhathi njenganje siqela ubujamo bezulu. Nakuvele sesifikile livulile ngapha ngeJingalanga nawuthi uyaqala ke makhudlwana amathuba wezulu nge60% kuthindeka lapha isifunda sangaleke ngakwaZulu Natal neMpumalanga nakezinye indawo zangaleke ngeLimpopo. Nasithi sicala kusasa ayancipha ke amathuba wezulu athi 30% kodwa asagcina qinile endaweni zangaleke ngeMpumalanga kanti ke lapha eCape Town balindele lapha ke nge30%. Sithole lapha ke isilemukiso semlilo angithi lapha sezulu eliduma kumbi kilezi indawo abantu abatsheje bayelele kuthindeka lapha ke isifunda KwaZulu Natal kuthindeke nalapha eMpumalanga. Mililo ke yomango leya engakhonakala abantu bangaleke ePinkton nalapha ke eBloemfontein batsheje bayelele. Lapha ke eGauteng kuyashisa hle ngaphambi kokuthi lidume kusasa njengoba ubona nje amazinga lapha ePitori athi 36 esifundeni sangaleke ngeLimpopo nakhona kuchisa khulu lapha eMusina kanti ke kungconywana lapha ke endaweni zabophulukwane nge34 esifundeni seMpumalanga khona ke nakhona liyachisa ngaphambi kokuthi mhlamba atholakale amathuba lawa ke wezulu lapha ke sikhukhuza nge43 siyocala lapha ke KwaZulu Natal nakhona ke sibona kuchisa kukhulu eRichards Bay nalapha eUlundi neLady Smith kuthi ke ezinye indawo ke libuye nganeno esifundeni sangeMpumalanga Kapa kuyachisa nakhona kanti ke kusemakhanda lapha okungcono neEast London nge40 angithi lapha nge25 iJingalanga Kapa ke futhumele eCape Town kupholile ke lapha kuBomosel Bay ngaleke ngeNorthern Cape nakhona ke kuyachisa endaweni ezinengi lapha ke Sunderland khona ke kufuthumele nge24 iFreystata yachisa nayo endaweni ezinengi lapha ke eKronstadt nge37 kuchisa khudlwana esifundeni sange Northwest nakhona kuyachisa abantu ke abatsheje bayelele ukhumbuleke ukuthi umbathe sunscreen uhlogomele isikhumba. Sibonane kodwa ngesikhathi esilandela kutiro. Mbuyeli indaba ezikhona kusasa ngelimi leSiswati. Thina sangana nawe ngelesihlanu ukuthula kwandisishaba sekhosini.